Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыровн Ӏаткъам, Пригожин дӀаволлар, Ӏазапашна дуьхьал команда арахьара агент ларар, Кадыровн кӀант корматалла йолчу ницкъахошлахь толам баккхар. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршонан 26-гӀачу подкастехь. Нохчийчохь кӀиранчохь хиллачу хаамех лаьцна дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Санкт-Петербургехь дӀавоьллина ЧВК Вагнеран куьйгалхо Пригожин Евгений. Оьрсийчоьнан турпалхо цӀе йолу стаг леррина дӀаволуш Ӏедал ду. Амма цуьнан церемони я герз а ца кхуьйсуш, совнах тешаш боцуш дӀаяьхьна. Ца веара цига я президент Путин Владимир, тӀеман министраллина дуьхьал вистхуьлучу хенахь хьомсара ваша баьхна, тӀаьхьо ойла хийцина, я Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Редакцино хеттарш дина эксперташ тешна бу, Пригожин дӀаваккхар Кадыровгахьа ду аьлла. ЧВК Вагнер долахочох ша тӀаьххьара яздинчу постехь Кадыровс дӀахьедира, Пригожинан шен доттагӀалла долу дуккха хан ю аьлла. Къаьсттина нахана гергахь Кадыров Рамзан, Пригожин Евгений доттагӀаллин юкъаметтигаш чӀагӀъелира Украинана дуьхьал Оьрсийчоьно тӀом болийначул тӀаьхьа. Нохчийчуьра лаамхой олуш, тӀам тӀехь ЧВК Вагнере хьийсор доцург, лакхарчу даржахойх Кадыров цхьаъ бен воцург ву йолахойн куьйгалхочун цуьнан тӀеман министраллина дуьхьал иккхинчу конфликтехь тӀетайнарг. ХӀетахь Пригожина критика йира Шойгу Сергейна тӀеман гӀирс сатоарна, ткъа инарла-лейтенантана Лапин Александрна тӀам тӀехь кхиамаш ца бахарна. Коьртачу штабехь кӀелхьарвогӀу инарла похӀма доцург ву, элира Кадыровс. Нохчийчоьнан куьйгалхочо хьомсара ваша баьхна Пригожин дарбан цӀийнахь политикан бӀо-накъосташна тӀе а хӀуьттура, Кадыровца гергарло теснера цо. Шен долахь эскар вовшахтоха ойла а хиллера эццахь Кадыровна. Делахь а, зазадоккху баттахь Москвахь хиллачул тӀаьхьа шен ойла хийцира Кадыровс цӀеххьана. Хьекъале хӀума ду, элира цо, тӀеман министралло мел дийриг. Ткъа патармаш тоаме бац бохуш, латкъамаш безаш шаьш баьхке бу бохура. Оцу дешна хӀетахь Пригожина жоп ца делира. Амма вежарий хиллачу шиннан юкъаметтигаш гам елира. Мангал-беттан юьххьехь массарна а гергахь шайн бӀо-накъостий юкъа а балош къийсамаш хилира церан, хьенан тӀеман дакъа ду, пайде ду бохуш. Масех де даьлча нохчийн Ахмат декъо лаамхойн тобанах уггар хьалха контракт дира тӀеман министраллица, ЧВК Вагнеран куьйгалхочун хӀуьттаренна. Ткъа бутт бовш кадыровхой Ростов-на-Дону гӀала баха новкъа бевлира тӀеман бунт гӀаттийначу йолахошкара гӀала схьаяккха Ӏалашонца. ТӀе а ца кхечира уьш. Нохчийн эскархой севцира Ростов чу вуллучохь. Ткъа Пригожин реза хилира Беларуси дехьавала. ЧВК Вагнеран нийсонан маршах лаьцна Нохчийчоьнан куьйгалхо вистхилира цул тӀаьхьа, 12 сахьт даьллачул тӀаьхьа, Путина цунах лаьцна дош аьлча. Цунна тӀаьххье Кадыровс бунт гӀаттор ямартло яра элира. ТӀаьхьо хаам бора, Украинерчу тӀам тӀехь йолахойн метта Нохчийчуьра эскархой хир бу бохуш. Талламо официалехь Пригожин валарх дӀахьедалале, амма Путин вистхиллачул тӀаьхьа кема чударах юха а комментари йира Нохчийчоьнан урхалхочо. Кадыровс кадам бира ЧВК долахочун доьзале. Иза Ӏаламат чӀогӀа ийна къарлур воцу стаг вара аьлла, билгалдоккхуш. Иштта дӀахьедира, Пригожин тӀаьхьарчу хенахь я ца гора, я ган ца лаара, пачхьалкхехь хуьлуш долчух ма-дарра дерг. Пригожин вала хьаьхна ву ала гӀертарий Нохчийчоьнан куьйгалхо, цо билгал ца даьккхира. Нохчийчуьра вахархо Зеламха лаьцна Польшин дозанхоша. Депортацина бахка тӀехьажийна иза, хаам бина Кавказ.Реалиига цуьнан хиллачу хӀусамнанас. Даймахкахь цунна вер кхерам бу тешна ю иза. Оьрсийчоьно федералан лехамашка велла, Интерполехула дӀаваьхна Зеламха, Шемара террорхойн организацешца юкъарлонаш хилла ву аьлла. Редакцига къамел дечо бахарехь, шайгара дихкина бехкаш ду уьш. Цуьнан хилла хӀусамда билггал хилла ву Шемахь, амма президентан Асад Башаран роран дуьхьал лаьттачу маьршачу шемахойн эскаран декъехь. Францехь и тоба террорхойн лоруш яц боху цо. ХӀетте а Нохчийчуьра вахархочо пхи шо даьккхина набахтехь, терроризман бехке а вина. Марсхьокху беттан 23-чохь Францера аравелира Зеламха, хӀунда аьлча оцу махкахь ваха бакъо ца еллера цунна. Цуьнан гӀуллакхах йолу материалаш оьрсийн ницкъахошка дӀакхачийна Францино, билгалдоккху къамел дечо. Цул тӀаьхьа и лехамашка велла боху цо. Польшин бакъоларъяран органийн белхахоша иза лацаран бахьана документашца доьзна ду аьлла. Кхин совдаьккхина хӀумма а ца аьлла Ӏедалхоша. Арахьарчу агентийн реестре яздина юстицин министралло Ӏазапашна дуьхьал команда. Оцу хаамех лаьцна хиъна марсхьокху беттан 30 долчохь бакъоларъяран организаци кхоьллина 23 шо кхочуш. Къилбехьа Кавказехь шен филиалаш йолчу командо кхидӀа а бийр бу шайн болх. Бакъоларъярхой лерина бу юстицин министраллин сацамна латкъам бан, хаам бина бакъоларъяран организацин куьйгалхочо Бабинец Сергейс. Оцу статусо мел новкъарло йийр ю балхана башха къаьсташ дац, амма уггар хьалха хьаькамашна Ӏаьржа билгало ю иза аьлла тӀетоьхна цо. Хьалхо Ӏазапашна дуьхьал командин цӀе яра Ӏазапашна дуьхьал комитет. И организаци 2022-чу шеран мангал-баттахь кхоалгӀа арахьара агент лерира. И сацам юхабаккхийта ницкъ ца кхечира бакъоларъярхойн. ХӀетахь Краснодарера КПП-н филиалехь толлуш дара полицехь ницкъ бина 30 гӀуллакх, Къилбаседа Кавказехь 22. Комитет дӀаяьккхира. Цуьнан метта керла Ӏазапашна дуьхьал команда аьлла юкъаралла схьаеллира. Цо кхидӀа баьхьира и болх. Цул совнаха кху кӀирнахь гучудаьлла нохчийн бакъоларъярхо Янгулбаев Абубакар Росфинмониторинган террорхойн, экстремистийн тептаре ваккхарх. Мича артикалан бух тӀехь иза тептаре вазвина билгалдаьккхина дац. Хьалхо Кавказ.Реалино хаам бира жигархо федералан лехамашка валарх. Иштта карточки тӀехь яздина дацара, мича бух тӀехь велла иза. Марсхьокху баттахь дийца даьккхира Янгулбаевна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх даккхарх, терроран гӀуллакхаш дар хьоьхуш интернетехь кхайкхамаш барна. Бахьана хиллера стохкалера Янгулбаевн телеграм-каналера публикаци. 2022-чу шеран стигалкъекъа беттан 9-чу дийнахь тротил эккхар ду, 2004-чу шеран стигалкъекъа беттан 9-чохь санна аьлла цо яздина хилла. Соьлжа-ГӀаларчу стадионехь Оьрсийчоьно Нохчийчохь хӀоттийна хилла президент Кадыров Ахьмад кхалхар ду дуьйцург. Оцу гӀуллакхах лаьцна иштта дуьйцу Янгулбаевс. Соьга хаьттича, нохчий террористаш бу аьлла хеташ болу нехан гергахь церан дуьхьа дина ду аьлла хета суна иза. ХӀинца Абубакар террорист ву, экстремист ву, цундела Рамзан цунна дуьхьал ву эр долуш шорта нах бер бу, хӀунда аьлча цу гӀазкхичохь нохчий стигматизировать беш, уьш террористаш буй, бандиташ буй, экстремисташ буй бохуш. Шорта пропагандо болх а бина, цунах боккъала теша шорта нах бу цигахь бехаш. А кхин цхьацца психологический ницкъ а хуьлу цунах, хӀунда аьлча и бахьанехь долуша Интерполе розыска вала тарло, цхьацца кехаташца халонаш хир ю, амма цунах хӀун хир ду, гур ду-кх вайна. Жигархочунна дуьхьал айдина шолгӀа гӀуллакх ду хӀара. Мангал-баттахь цунах шеко хилира, цо экстремистийн гӀуллакх лелор вовшахтоьхна аьлла. Бахьана дара цуьнан вежарша ИбрахӀима, Бойсхара лелочу оппозицин Ӏадат боламан эфиршкахь дакъалацар. Оцу юкъанна ша бакъоларъярхочо масийттаза дӀахьедира, шен телеграм-каналца гӀуллакх дац, я цара лелочунна реза а вац ша аьлла. Нохчийчуьра адамийн бакъонаш Ӏалашъян векал винчу Салтаев Мансура дӀахьедина, махкара яхархо Сулейманова Седа кхерамзаллехь а ю, цуьнан цхьана а хӀуманна кхоьрийла дац аьлла. Шен дешнаш тӀечӀагӀдеш, цхьана а кепара тоьшаллаш ца далийра цо. Иштта схьахьийра цо, къола дина аьлла бахьана хӀоттийна Нохчийчу Сулейманова дӀайигинчу гӀуллакхах лаьцна. Лачкъийначул тӀаьхьа йоӀана таро ца хилла шегарчу хьолах лаьцна дийца. Карладоккху, марсхьокху беттан 23-чохь Сулейманова, цуьнца хилла Кудрявцев Станислав дӀадигира Петербургера петарера веа стаг. Царех шиммо шаьш полицин белхалой ду элира. Биснарш могӀарерчу нехан духарца бара, дийцинера Кудрявцевс бакъонашларъярхошка. ЙоӀ Кудрявцев гӀалин 54-чу полицин декъе далийнера. Жима стаг дӀавахийтина, ткъа Сулейманова сацийна 150 эзар соьман цо хӀуманаш лаьчкъина аьлла. Бакъоларъярхошна хетарехь, къола дарх гӀуллакх шайгара кхоьллина ду. Нохчийчохь нах лечкъочу заманчохь гуттар а хӀоттош бахьана ду иза. Кху шеран чиллан баттахь Сулейманов лачкъо гӀоьртира цуьнан вежарий. Цул тӀаьхьа болх ша еха адрес хийцира цо. 2022-чу шеран гӀадужу-баттахь бакъоларъярхошка орца даьхнера цо, ша кхачам болчу динехь ца хиларна гергарчара сий лардеш ярна кхоьру ша аьлла. ТӀаккха Нохчийчуьра еддера йоӀ. Хьалхо Кавказ.Реалии сайто дийцира, гӀийла латторах бевддачаьрга юха Нохчийчу дӀабигча камерана хьалха а хӀиттош шайна проблемаш яц бахийтарх. Бакъоларъярхоша хӀиттийна суьрташ ду боху и сюжеташ. Лечкъина бигина нах шайна тӀехь гӀийла латтийначунна юха кара кхаьчча, царна дуьхьал бовла ницкъ ца кхочу аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хаам бина, шен 15 шо долчу кӀентан адаман тобано герз тухучу чемпионатехь, цо ма-боххура, элитан ницкъахошлахь толам баккхарх. Къийсамаш дӀабаьхьна Гуьмсерчу Оьрсийчоьнан спецназан университетехь. Кадыровс бахарехь, цигахь дакъалаьцна 70 тобано. Цуьнан дешнашца аьлча, Оьрсийчоьнан 10 регионера элитан ницкъаллин структурашкара эскархоша. СовгӀаташ доькъучу барамехь Кадырова адаман тобанна 1 миллион соьман сертификат делла. Спецназан университетан куьйгалхочун Вайханов Байбитарна Нохчийчоьнан турпалхо аьлла цӀе а елла, иштта машенан догӀанаш. Долу совгӀаташ Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондан чоьтах эцнера боху. Сайна тӀе кхайкхира иштта уггар къона къийсаман декъашхо Кадыров Адам. Лидеран хьуьнарш хиларна цунна совгӀат дира. И хьуьнарш хӀун дина гайтина дуьйцуш дац. Нохчийчоьнан хиллачу президентан Кадыров Ахьмадан винчу денна лерина яра чемпионат. Ӏалашонешлахь дара болу кечамца дуьхьалонан асанах чекхвалар, тайп-тайпана герз кхийсар, тӀом бар, иштта машен чохь, гӀагӀ диллинчу транспорт чохь болх бар, яздина Кадыровс. Маршо радионо масийттаза хаамаш бора къийсадаларшкахь Нохчийчохь, цул арахьа дукхахьолахь толам Кадыровн берашкахь буьтуш хиларх. Хьаькамийн воӀарий, йоӀарий къаьстина бу аьлла, сурт хӀитто хьийзаро дискриминаци йо Нохчийчуьра кхечу берашна, билгалдаьккхира редакцига къамел динчара. КӀиран коьрта хаамаш бара уьш. Язло тхан агӀончашка шаьш ладоьгӀначохь. Язъе комментареш, оха уьш ерриш йоьшур ю. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьира ас, Эрсно Казбека. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.